Eh, iko ngomong-ngomong, weh. Ah, iko basi sia dang ko? Ndak, Dais tadi ado kawan Dais dari kampuang urang baru. Ha. Suruahnyo den mangkek ko ado pitih kecek Dais ko, ado proyek lakang je. Oh, proyek lakang si Is kecek. Yo, den tak. Tahu ang iko sia punyo? Iko aden punyo dang ko. Ah, tang situ dia. Ah, tang situ dia. Waang. Ah, tang situ. Ah, tang situ. Bakpo lai kadang? Kok proyek lah lai makan ni Pak RT surang kah? Agak awak lai ka pitih kah? Nan karajo yo lamo dapek nan kah? Dah nak panik dah kah? Panik lah, baa nak ka panik ni kah? Pitih awak di dompet tu abih sado. Abih, abih. Ambiak salah kah? Abih. Ah, yo nak mamantang Pak RT kah? Awak tangani bana kah? Tangani ko malapornyo bakasus. Ah, iyo. Ini ko, ado proyek yang di apo tu mah, yang patang nah. Ha. Tu banyak basi, ang ambiak basi tu ang juai. Ah, iyo. Basi tu yo pitih bana. Ah, biar den, yo, biar den cari-cariak an, Pak RT. Aku, pokoknyo ang ambiak sadonyo ang jua. Dah tunggu siko kah? Yo, tunggu siko. Tunggu siko basi tu kah? Iyo. Langsuang jalan lah. Buliah laki pitih dah kah? Iyo, rancak jalan. Ha, pas dulu. Awak lah tim kah? Ah, iyo, iyo. Nah. Eh, sakik apo paruik ni? Mano ka cirik ko? Apo? Ayo, barik lah, iko lah. Pitih proyek nyo ambiak Pak RT salah kah? Basi ko lah. Ha. Banyak pado pitih nyo kah? Basi ko dibai kan, ha? Ah, lega paruik den. Oi, kama bao basi ko? Eh, apo lah? Eh, ko baru tu nampak di urang ko. Awak, ado suruah Dais lah? Talu, talu. Nak mangko baru lah salamo ko di mimpi baru sakali ko di nampak ang baru. Awak baru tingga lah kami lah. Urang mano? Oh, ado proyek, oh, urusan jo Dais lah. Dais? Yo. Tak tahu saya den doh. Ndak lah, sakali ko nampak tu kah? Tu tanyo ka Dais tu sia den lah, aku nak kandar ko. Lah bara lamo den pi marantau, baru sakali ko den caliak urang ko. Manga bao basi ko? Wah, proyek. Proyek? Aku ado proyek Dais baduo lah. Proyek sia den ambiak Dais ko nak dungo aban den ni tu. Ayo tu awak suruah Dais maambiak basi sajo lah. Tu kama bao ko? Ah, jo Dais ko ko. Ado nan caliak ang proyek ko. Namuah tu lah. Proyek-proyek karambia tu. Nak caliak ang proyek ko, abih sadolah ko. Oh, itu masuak ko? Itu masuak lah. Tigo, Pak. Yo, tolong ah. Ah, tu. Langsuang lah, Bu, dah kali. Jadi. Ambiak lah yang lain. Pak RT. Yo, ambiak yang lain dulu. Ah, dek. Ah, dah angkek lah dulu, dek, kah? Pak RT dah, kah? Hah? Pak RT dah. Jadi juga, dek. Ah, dek. Di mana tempat kau? Mau ambiak, belakang, ah. Aja, yo, baru-baru itu ni lah, madiang karajo ni. Oi, wah, ayo, santiang lah. Lamo den nak. Ha, kama siang samo ilang. Ado pi marantau, pi kawan den nak alun pulang-pulang. Tambah gagah nampak di den. Iyo, sarawa lah, badan Cino kini berarti. Iyo, sarawa tambah potong pendek. Ayo, tambah banyak, pitih tambah pendek. Eh, iko ngomong-ngomong, weh. Ah, iko basi sia dang ko? Ndak, Dais tadi ado kawan Dais dari kampuang urang baru. Ha. Suruahnyo den mangkek ko ado pitih kecek Dais ko, ado proyek lakang je. Oh, proyek lakang si Is kecek. Yo, den tak. Tahu ang iko sia punyo? Iko aden punyo dang ko. Ah, tang situ liak. Ah, tang situ liak. Waang. Waang, ah, tang situ. Ah, tang situ. Waang lah lamo ilang ang, kecek kok ka barubah ang. Ah. Parang ang tu. Aden tapi disuruah ado kawan Dais. Aden tadi keceknyo ko ado Dais ado proyek. Lah jadi iko punyo den proyek aden kan bisa batanyo ang dulu. Ang kan baru jadi fisik ang. Manga tahu den tu bang, paja tadi tu nak mangkek ang. Kini ko ang cari paja nan baru kecek ang tu. Ma tahu den kenal, lupo den kenal dinyo tadi, tasianyo. Baso-baso. Lah jaleh ang dak kenal dinyo, disuruahnyo ang mangkek ko ah. Amuah sajo ah. Kan pandiang tu. Namo pitih masuak tu. Pitih masuak, pitih masuak, jaleh iko lah den nan punyo urang. Ang cari paja tu. Bagageh ang, bagageh ang. Cari paja tu. Bagageh ang. Pandiang paja ko mah. Ai ko nak bisa tingga proyek ko leh ko tu. Asli jadi tambang emas di preman-preman ko nampak tu den. Iko den suruah urang manjago ko leh ko. Ko lah banyak basi den ilang ko. Pareman-pareman tu punyo karajo ko yo. Eh, Allah. Jadi anak kama kampuang lah ndak aman, nyo ilang lo. Paniang kapalo den. Oh, cayia perusahaan ko, mereka ko. Ambiak basi tu se nyo. Lamo tangguang ah. Rancak si Kender dah bawa karajo, si Julai, si Kender tu capek. Sarapek ni iko lamo. Lagi lisah dari duduak situ. Dah. Ah, wah, nah, ma basi tu lah. Ah, jua leh. Jua leh. Alah awak jujuang basi tu ka. Jo anak nan gadang-gadang ambiak ka. Iyo, basi tu mah nyo. Alah awak jujuang ado ka. Ado uda-uda namo no. Ngaku urang bagak lah nyo pado uda ka. Sia uda mah ko. Namo Espander, Kander tak Espander namo no ka. Alah awak jujuang ado ka. Si Kander. Iyo. Kander tu, utah den tu. Tu ado di ma nyo? Karih bona lo sado tangah dah. Karih manga? Awak jujuang ado ka dah ka. Apo iyo ka? Suraknyo ka. Amang-amang ka. Ado preman dah nang ka, yo kan? Ah, tu, awak ka malatak basi ka. Awak caliak koteh ka. Nampak Pak RT tu. Oh, sudah, udah ado buek lai ka. Bawa lah ka lakang dah. Dari sampai nunggu sampai biaso je ka. Wah, bia lari lai. Ah, tu basi tu udah tu lalu mari ka. Oh, nyo laluan mari ka. Lalu mari ka. Kalau nyo salasai karajo nyo. Yo. Salasai karajo. Ai. Weh, ang mananyo den ang yo. Ah, udah dah lah. Aduh, udah dah. Oi, manga ko? Anu, den rambah, den pulang marantau, den rambah Pak RT den gara-gara paja ko. Nah, iyo karajo je den ni. Suruah den bawa basi, kecek-keceknyo koko proyek Dais yo, tu den bawa basi ko. Ha. Ado jual-jual lo, kiro tapargok dek Pak RT, salap lo dek Pak RT lo. Oh, kamang bawa basi ko. Iyo, ko, ko ni ko. Wah, kacau kawan ni, den sampai maningga den di rumah Pak RT lai. Ni ngeri dah. Deh, lah lamo den ndak sobok dah, nah. Deh, taragak den nah. Ni ngeri dah, ko. Hah? Ngeri dah, ko. Ngeri baa ko? Oh, kayo dah, ko. Ni sudah bunuah urang. Bunuah urang? Iyo. Iyo dah. Di ma namo? Kalau kasus ayo bana banyak sinan lah. Hanyo sok preman lah, kah? Lari nyo kini siko. Kenalan lah, cedera. Tunggi. Oh, Kander lah. Kander. Yo. Di lah kawan nak tigo kah? Jadi dah. Sajalan nak kah? Yo. Alah, alah. Jadi, baa kini ko basinyo, baa basi. Serius pembunuhan kasus dah? Nyo lari kamari. Tu. Tingga di Bukittinggi lai. Buronan kini ko? Ndak ado buronan doh, mah, ado taluk urang aja. Dah. Sorry, Ri, dah. Awak dak tahu, awak pulang marantau dah ko. Jadi basi tu mah, basi tu. Awak jua. Aduh, basi je dah tanyo den lah kanai rambah den pulang marantau ko. Kok dapek pitih den ko nak dirambah den Pak RT dah, basi-basi dah tanyo den. Eh, alah, alah. Ka den tu tunggu waang. Yo, balai basi tu lah, lah diambiak Pak RT, cek rambah den suruah mancari uda namo dah. Tunggik. Ah, dah tunggik ko, disuruah dia mancari uda ko. Awak lah duo kali ak dirampun dek Pak RT nah kah. Awak lah bosan, awak. Eh, lah, itulah, tu yang pikiran gini. Ah, proyek dak isi, proyek anu tadi kah. Yang awak yang marasai warna tadi kah. Proyek yang bunuh awak sih. Ya. Jadi, nah, di kampuang tu deh, ini proyek, ado urang buek rumah, tu nan diambiak. Ah, gagak. Ah, ado urang bangun, itu nan diambiak. Hei. Pak RT kah? Ah. Pak RT. Pak. Pak RT, Pak RT. Eh, assalamualaikum, Pak. Ndeh, ndeh. Ya, santiang kalian, ya. Kander namo e kah? Santiang kalian, yo. Apo rencana kalian ko? Ka mamaliang proyek den tu kalian? Aduh, aduh. Aduh, aduh. Sadangkan surang-surang liak muah maliang kalau lah batigo ko, samo jo urang Medan ko. Kalau lah baduo main catua, ang kamang duduak ang siko. Awak baru pindah tu lah. Awak baru pindah tu lah. Ang duduak ang siko. Di siko ang duduak. Tangah ko ang duduak. Sini tunggu tapi. Ang duduak ang. Ang siko ang duduak. Den rambah ang lai. Lah, den ingek ka kalian batigo. Ni jaleh. Proyek tu, proyek aden. Weh, ba kecek urang kampuang, galak dak. Karajo ang tu nan elok-elok sajo lah di kampuang ko. Ko ndak solok dang ko doh. Iko Bukittinggi dang ko. Jan ang cubo liek di kampuang ang. Ndak, Pak. Awak kalau ndak di uda lah, Pak, ah. Ah. Model tu juo karajo di kampuang, Pak, kah? Mamaliang je karajo di kampuang tu. Ah, ndak, Pak. Awak lah, Pak. Waang cek. Waang pai jauah-jauah ang marantau, karajo ang maliang jo pulang. Apo nan cari di rantau tu? Ilmu maliang nan cari. Tapi ilmu itu. Ha, iko ndak ado marantau-rantau dang. Tapi karajonyo ndak ado, utak kosong gua. Kosong utak iko, kosong utak iko gua. Udah ado gak karis tu dah, Pak. Ah, ndak ado rendang doh. Ang sambarang tuduah. Sia nan manyuruah ang maambiak basi tu, sia? Ndak ado, ndak ado, ndak ado. Awak ndak ado nyuruah doh. Siko, Pak, kah? Kalau ndak uda kah? Alah, alah. Kini kan lah nampak bukti kalian batigo-tigo di siko ko. Kalau sempat ilang, ndak usah basi den. Kalau sempat ilang bauik atau sekrup atau apo namonyo ko, paku di sinan, kalian den cari surang-surang. Kini ko cabut kalian lah. Pado babulu mato den, ang cabut ang. Ang cabut, ang cabut ang. Ang cabut ang. Cabut ang. Cabut ang, sado-sado. Cabut ang. Diam, cabut. Oi. Apa ini? Ai, liar ya. Muah turian.